rez ma raer din. Oh, war un ton all mar plij dimezell. Ne selaou ket ac'hanout digredus eo. Eh, penaos, ne yi ket ar fest-noz. Mont a ri bar da gambr da c'hoari domino. Ya, be c'hallez krediñ, ya. Fenoz em eus emgav gant Marco, hag ez in kousto pe gousto. Ah, na Cousteau, na Sarko, na Marco, na Polo. Na Pepito. Na den all ebet. Klevet 'teus? Dis donc, mais piv out evit komz ouzhin e-giz-se? Da vo dit cheñch ton, ha, paotr? Oh, emañ gendalc'hez da sevel da vouezh e-mod-se e vo lemmet da iPhone diganit. Ne lez ket ober an dra-se din, tadig. Ah. Met ar roue furfulore d'e verc'h en deus bet kelennet Me diskaret gant ar gozhni N'eus mui an nerzh da stourm outi Ar priñs a zouge dilhad ruz E varv a oa hir ha du E holl izili a virve Hag e zaoulagad a zeve Ma dousig koant merc'h da Adlon Ha muiañ karet ma c'halon Na c'hellfes ket mar plij ganit Reiñ din ar c'hwezh kleuchoù Kerry. Trawalc'h evit hirio! Echu tout! Ma verjez ez Emichañs 'vo-tu o tont da germes meriadeg peger aze on pase skuizh gant ar pleustradegoù! E mar ebet, met ur mennozh mat eo azasat mojenn Keris. Qu'est-ce que dit? Oh ya! Ha perak eo bet dibabet plaen evit c'hoari perzh da-unan? Me ivez 'm eus c'hoant foutañ gant ur bern paotred! Louzoù. Emaon ar gwalc'h gant Pepito. Piv? Pepito. Pepito.